Tráthnóna mhaith. Táimid ag déanamh an scéal 5 an seachtain seo, Oíche Shamhna, Halloween. Oíche Shamhna atá ann, it is Halloween. Tá na páistí sa chistin sa bhaile, the children are in the kitchen at home. Tá féasta ar siúl agus tá siad ag imirt cluichí, there's a feast going on, they're having a feast and tá siad ag imirt cluichí, they're playing games. Tá úlla ar crochadh ón tsíleáil, there's apples hanging from the ceiling. Agus tá ailp tógtha as úll amháin, and there's a bite taken out of one of the apples. Ailp, bite. Tá an cailín gléasta mar chailleach, the girl is dressed as a witch. Tá hata caillí ar a ceann aici, she's got a witch's hat on her head. Tá gruaig fhada ghlas chatach uirthi, she's got long curly green hair. Agus tá péint ghlas ar a haghaidh agus ar a béal, and she's got green paint on her face and on her mouth. Tá inge fada dorcha, tá inge fada dorcha uirthi, she's got long dark nails. Tá púicín ar an ar an mbuachaill, the boy is wearing a púicín, a kind of pumpkin mask. Tá gruaig dhearg spíceach air, he's got red spiky hair. Agus tá clóca dubh á chaitheamh aige, he is wearing a black cloak. Tá péint bhán ar a aghaidh, he's got white paint on his face. Tá fíonchaora ina lámh aige, he's got grapes in his hands. Os comhair na bpáistí, ar an mbord, tá torthaí, milseáin agus deoch. In front of the children on the table, there is fruit, sweets and deoch, drink. Tá ceithre bhanana ar an mbord, there are four bananas on the table. Dhá oráiste, two oranges, úll amháin, one apple, mála, a bag, mála cnónna, sorry, a bag of nuts. Dhá líreachán, two lollipops, líreachán, agus milseáin, sweets. Ar an mbord freisin tá buidéal cóla agus é leath-lán, there's a bottle of Coke and it's half full. Dath corcra atá ar an éadach boird, the tablecloth is purple, agus tá gréasán donn alla air, and there is a web, kind of design, spider's web design on it. Sa chúlra tá trí choinneal ar lasadh, in the background there's three candles lit. Agus tá dhá phumpcín ar an gcuntar, there are two pumpkins on the counter. So na ceisteanna samplacha, the sample questions on this piece is as follows, everybody. Cén oíche atá ann? What night is it? Oíche Shamhna atá ann. It is Halloween. Cá bhfuil na páistí? Tá na páistí sa chistin sa bhaile. The children are in the kitchen at home. Céard atá ar siúl? Tá féasta ar siúl. There's a party or a feast going on. Cá mhéad úll atá sa phictiúr? How many apples are in the picture? Tá ceithre úll sa phictiúr. Trí úll ag crochadh ón tsíleáil agus úll amháin ar an mbord. Three hanging off the ceiling, one on the table. Cá mhéad úll atá ar crochadh ón tsíleáil? How many apples are hanging off the ceiling? Tá trí úll ar crochadh ón tsíleáil. Cé a thóg an ailp as an úll, meas tú? Who took the bite out of the apple, do you think? Thóg an cailín, an chailleach, ailp amach as an úll. The girl, the witch, took a bite out of it, I think. Conas atá an cailín gléasta? How is the girl dressed? Tá hata caillí ar a ceann, tá gruaig fhada glas catach uirthi agus tá péint ghlas ar a haghaidh agus ar a béal. She's wearing a witch's hat with long dark green hair and she's got green paint on her face and on her mouth. Céard atá ar a ceann aici? What does she have on her head? Tá hata caillí ar a ceann aici. She's got a witch's hat on her head. Inis dom faoina cuid gruaige. Tell me about her hair. Tá gruaig fhada glas catach uirthi. She's got long green curly hair. Agus céard faoina haghaidh agus a cuid inge? What about her face and her nails? Bhuel, tá péint glas ar a haghaidh aici, she's got green paint on her face, agus tá inge fada dorcha uirthi, she's long dark nails. Céard faoi ghruaig an bhuachalla? What about the boy's hair? Bhuel, tá tá gruaig dhearg spíceach air, he's got red spiked hair. Agus céard tá ina lámha aige? What does he have in his hand? Tá fíon caora ina lámh aige, he's got grapes in his hand. An féidir leis an mbuachaill na fíon caora a fheiceáil? Cén fáth nach féidir? Can the boy see the grapes? Why can't he? Ní féidir leis an buachaill na fíon caora a fheiceáil, he cannot see the grapes, mar tá masc pumpkin ar a haghaidh aige, ar a aghaidh aige, because he's got a mask on his face. Conas atá sí gléasta? Tá sí gléasta cosúil le vaimpír mar tá clóca dubh á chaitheamh aige, he's dressed as a vampire because he's got a black cloak, tá péint bhán ar a aghaidh, he's got white paint on his face. Agus céard atá ar an mbord os comhair na bpáistí? What's on the table in front of the children? Tá torthaí, milseáin agus deoch ar an mbord. There is fruit, sweets and a drink on the board. Agus cá mhéad banana atá ar an mbord? Tá ceithre bhanana ar an mbord. There's four bananas on the table. Cá mhéad oráiste atá ar an mbord? Tá dhá oráiste ar an mbord. There's two oranges on the table. Céard atá sa mhála ar an mbord? What is in the bag on the table? Tá cnónna sa mála ar an mbord. There's nuts in on the table on the bag on the table. Conas go bhfuil a fhios agat go bhfuil cóla ólta acu? How do you know that they've drank some of the coke? Mar tá an buidéal leath-lán, because the bottle is half empty. Inis dom faoin éadach boird, cén dath atá air? Tell me about the tablecloth, what colour is it? Tá an t-éadach boird, tá an éadach boird gabh mo leithscéal, corcra, it is purple, agus tá gréasán damhán alla air, there is a design of a spider's web on it. Céard atá ag tabhairt solas do na páistí? What is giving light to the children? Tá trí coinnle ar lasadh agus tá sin ag tabhairt solas dóibh. There are three candles lit and that is giving them light. Cá mhéad pumpkin atá sa phictiúr? How many pumpkins are in the picture? Tá dhá phumpkin sa phictiúr. Go raibh maith agat.